Timor-Leste nu'udar nasaun ida ne'ebé restaura nia independénsia iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002. Maibé sosiedade hasoru nafatin problema ho forma oioin, iha mós dezenvolvimentu lubuk ida ne'ebé daudaun ne'e la'o hela, inklui iha área infraestrutura, maibé povu kontinua halerik ba eletrisidade. Sidadaun hotu iha esperansa, hakarak moris iha kondisaun naroman nia laran, no garante fornesimentu enerjia ne'ebé kualidade, no asegura direitu ema hotu nian. Atu hetan atendimentu ne'ebé di'ak no hanesan ho presu eletrisidade ne'ebé refletivu tuir kapasidade konsumidór sira-nian. Tuir Konstituisaun RDTL, artigu 53, kona-ba direitu konsumidór sira-nian, ne'ebé haktuir iha alínea primeiru, konsumidór sira iha direitu atu simu sasán no servisu ne'ebé kualidade, no mós atu hatene informasaun loos kona-ba sasán sira ne'ebé atu proteje sira-nia saúde, seguransa, no mós interese ekonómiku, hanesan mós atu bele hadi'a buat ne'ebé aat. Husi parte EDTL EP sei halo monitorizasaun hodi asegura implementasaun polítika nasionál ba setór enerjia hodi garante estabilidade sidadaun sira-nian ba utilizasaun enerjia eletrisidade, sei hahú halo melloramentu ba iha sistema server no kolabora ho parte tékniku sira hodi halo kontrolu no operasaun ba servisu atu hasa'e kualidade atendimentu ba públiku. Impede ida-ne'e. Entaun ida seluk, ita iha tan kontratu ho Telkomcel. I iha momentu ne'ebá ita verifika, depois haree tiha katak iha lentidaun mós iha internet. Entaun ita koko aumenta nia speed, nia kapasidade. Depois, ida-ne'e depois ita haree, ida tuirmai mak nia servidór ho nia sistema. Agora servidór nia sistema ne'e, nia ita depois intensivu, ko'alia tiha ho Itron, Itron mak nia na'in ba kontadór sira-ne'e, nia mak fábrika produsaun ba kontadór sira-ne'e no sistema. Hahú husi 2017 to'o mai, loloos ne'e sistema ita uza to'o tinan 5. Maibé ita hahú uza iha 2017, depois tuirmai ita kontinua uza, ita seidauk halo melloramentu, upgrade ba sistema. Entaun, halo sistema ne'e todan. Ema nafatin, maibé komu ita haree sistema ne'e tuan ona, entaun ita la'o ho neineik to'o ne'ebá. Ne'e ita haree ida lamentasaun ida husi nia postu venda sira tanba sira hola tiha ona sira presiza fa'an para sira-nia osan fila. Ida seluk kliente sira-nia nesesidade. Tolu. Ida seluk tan EDTL rasik, mós bainhira kliente sira la sosa pulsa, entaun reseita sira ne'ebé ita planu, projesaun ne'ebé ita planu tinan ne'e la atinje. Ida-ne'e atu dehan katak tantu kliente, ajente de venda sira-ne'e, postu de venda sira-ne'e, nune'e mós EDTL ita hanoin hotu hanesan atu hadi'a. Agora, ita hahú 2017 to'o mai, iha tinan kotuk, ita iha planu mós atu halo melloramentu ba sistema ida-ne'e. Maibé tempu hanesan mós, ita iha projetu ida atu sosa, projetu ne'ebé fundu mai husi ADB, empréstimu nian, i lansa tiha ona iha konkursu públiku ne'e iha Komisaun Nasionál de Aproviziamentu. Entaun, ita komunikasaun ita la'o tiha ona, desde loron ida liubá, la'o, antes mós la'o tiha ona, katak tenke aselera prosesu sira para kontadór sira-ne'e mai, depois bele sira pakote ida laran atu mellora sistema ne'e bele aselera lalais para bele ajuda. Entaun, durante fulan ida rua nia laran sistema ne'e bá la'o, mak ita halo arranju sira-ne'e. Ita iha Dili 17 ajente sira-ne'e, postu de venda sira-ne'e ativu ona, ita husu kliente sira para bele sosa ne'ebá, nune'e mós iha EDTL, ita loke to'o 11 horas. Hodi bainhira to'o kalan boot tan, iha ne'e iha kasir tolu mak loke, para bele fasilita. Iha arranju sira mak ita halo ne'e, kona-ba melloramentu ohin esplika tiha ona, arranju sira agora ita komunikasaun, manutensaun, ho melloramentu, ita la'o nafatin ho Itron, kuaze sira tékniku sira IT sira, sira la'o hela, sambil hein prosesu aproviziamentu hotu para ita la'o. Entaun, em prinsípiu, ita sei la ativa hotu iha tempu badak ajénsia sira-ne'e, maibé ita espera depois halo progresu sira-ne'e iha, entaun ita bele reativa fila fali. Ne'e ha'u hanoin. Situasaun ida-ne'e halo ema hotu lamenta, tanba ema hotu presiza responde ba nesesidade báziku, hodi halo mós servisu ne'ebé iha relasaun ho eletrisidade. Ida-ne'e lalais, tanba povu ne'e hola pulsa, hodi ida-ne'e mak DI, stok, etu, pokoknya hanesan ami mak swasta ne'e, atividade be loron-loron nian ne'e, hanesan bengkel, las ruma, ne'e tenke governu tau matan lalais. Ema hanesan ne'e, sistema hanesan ne'e la di'ak ida, tanba antre la, kareta bá mai, bá mai soke sala, Ne'e hanesan ne'e ganggu be tránzitu. Lae, sopir ruma ema sira hanesan ne'e, governu halo hanesan ne'e. Bazeia ba observasaun iha rai-laran, kuaze asesu ba eletrisidade. No utiliza materiál oioin ho forma eletrónika, atu bele fasilita ema hala'o atividades loroloron ho di'ak. Maibé, difikuldade boot ne'ebé akontese iha loron hirak ne'e nia laran, obrigadu kliente sira tenke forma iha oras barak nia laran, atu bele sosa voucher ka pulsa eletrisidade, nune'e bele responde ba nesesidade konsumidór sira-nian. Komunidade agora iha ne'e ne'e, situasaun mak hanesan ne'e. Agora ami sosa pulsa dehan sistema la di'ak. Orsida dehan duma ne'e la di'ak, la di'ak. Ne'ebé ami nu'udar povu baibain. Ami mós lori osan ida-ne'e ne'e, Estadu nia osan ne'e kala. Ami hikas kosar been mai sosa ne'e ne'e ka. Ida-ne'e de'it. Agora monta iha ne'ebá ne'e, dehan tau ema matenek iha ne'ebá, para hodi servisu ne'ebé la'o di'ak to. Agora alin joven sira-ne'e ne'e, sira mós eskola, agora mós matenek de'it, sala mós balu ba tau iha ne'ebá. Iha sorin seluk, sidadaun sira mós lamenta ho kondisaun ahi mate-lakan, hodi rezulta materiál eletróniku sira balun aat iha durasaun tempu ne'ebé kleur uitoan, bele mós oras 1 ka oras 2, hafoin bele normaliza fila fali eletrisidade. Be, ema komesa loke be kliente para atu be fa'an pulsa be DTL barak. Mas nia nafatin sistema, entaun nia labele be ema, ezemplu hanesan ne'e, ema atu upload data ka, atu upload be hanesan be saida, data ne'ebé mak be ahi ninian ne'e. Dala ida de'it, iha tempu dala ida, entaun sistema labele simu. Ne'ebé sistema ne'ebá ne'e tenke hadi'a, por ezemplu, hanesan, tanba, ko'alia uitoan hanesan nia komputadór, prosesór, memória ne'ebé mak uza iha ne'ebá, ha'u sente iha ne'ebá, tuir ha'u-nia koñesimentu katak ne'e ki'ik liu ona, labele atende. Labele atende ba sistema ida servisu hanesan ne'e. Tenke hadi'a iha ne'ebá. Ne'e tenke hadi'a. Dezenvolvimentu la'o no hetok neineik liután iha setór eletrisidade no enerjia ne'ebé akontese fila-fila hanesan sistema falla, ahi mate-lakan no estraga sasán barak no halo kliente sira tenke forma, aleinde ne'e kauza mós ba postu venda balu, obrigadu tenke taka. Sistema ne'e kan, biasanya sistema di'ak ami fa'an hanesan baibain. Ne'ebé kuandu sistema kuandu aas ne'e ne'e, ami labele servisu tanba sistema la di'ak, ami bele be, ema, ami taka tiha ami-nia servisu, ne'ebé ema boot ba halai ba sorin. Ne'ebé husi be DTL kedas iha Kaikoli ne'ebá, tanba sira mak be tuur ne'ebá be haree sistema sira-ne'e. Sira ne'ebá kuandu di'ak ona ami ne'e fa'an normál fali. Ne'e konforme sira husi ne'ebá hadi'a be sistema di'ak mak ami bele. Tanba sistema ne'e la hanesan uluk be ne'e. Tanba ami fa'an ne'e, sistema kuandu la di'ak, ami labele fa'an, tanba nia fallansu uitoan tanba sistema be ne'e. Dehan katak agora daudaun komunidade kuaze konsentra, kliente DTL kuaze konsentra uitoan ne'e tanba problema sistema ne'ebé mak la di'ak. Problema sistema ne'ebé mak la di'ak ne'e la'ós de'it iha kapitál. Kuaze to'o iha munisípiu sira sistema kuaze la di'ak hotu kedas. Agora, sistema la di'ak ne'e, ita bele dehan katak se karik oras 1 ka oras 2 ka loron ida de'it ne'e, pelumenus ita sei bele ne'e. Agora ne'e la iha. Kuaze semana tomak-tomak ne'e sistema la di'ak de'it ne'e, ita la hatene ne'e, ne'e problema iha ne'ebé. Agora, komunidade hatene katak EDTL ne'e agora empreza públika, signifika katak oinsá mak sira bele rezolve rasik sira-nia problema. Agora, se karik mak ida agora daudaun ne'e mak be labele rezolve, to'o ona semana labele rezolve ne'e, ita la hatene. Ninia be abut ka ninia problema ne'e, ita la hatene. Ida-ne'e. Be, lalais liu ona oras 1, oras 1 ho balu, balu bele to'o ona oras 2. Ezemplu ki'ik, hanesan horikalan, be, to'o tiha jam, kuaze antrian hanesan ne'e to'o tiha jam 2, horikalan de'it. Atendimentu laran be, atu dehan katak ho ida, be, komunidade kuaze konsentra hotu iha ne'e, be, tuir informasaun iha laran katak sira fó de'it atendimentu ne'e fatin tolu de'it. Ida mak iha Delta, ida mak sentrál ne'e, ida fali iha Becora. Mas agora sentrál mak ninia kondisaun hanesan ne'e, kondisaun atendimentu hanesan ne'e. Ema na'in tolu de'it, atu dehan katak ita-nia pesoál sira ne'ebé atende kliente sira na'in tolu de'it iha laran ne'ebá, no ema atu dehan la'ós ema 100 de'it, ema kuaze antrian de'it hanesan ne'e, kuaze forma liña de'it hanesan ne'e, loron to'o kalan. Ba governu mós liuliu ba EP, ita dehan hanesan ne'e, tanba ne'e empreza públika. Signifika katak nia bele rezolve rasik ninia problema, nia rasik kria ninia kondisoens, oinsá atu bele atende kliente sira ho di'ak iha Timor, ida-ne'e de'it. Jadi se karik mak problema la di'ak, entre EP ho KO, entre sistema karik ita ko'alia kona-ba karik mak relasaun ho telekomunikasaun balu karik, ne'e entre EP ho telekomunikasaun ne'e oinsá bele rezolve ida-ne'e, la'ós kliente tenke antrian loron tomak ne'e. Esforsu ba bem komún tenke la'o hanesan ho dezenvolvimentu sira. Espera katak iha tempu badak nia laran sei iha mudansa ba atendimentu venda no kompra pulsa eletrisidade atu mellora sistema sira, halo jestaun ho medidas oioin ba reforma setór eletrisidade no mós modernizasaun sistema nasionál eletrisidade hodi evita problema eletrisidade. Ekipa kobertura GMN.